Bismillah. Innal hamdalillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Alhamdulillah, pada kesempatan petang ini ba'dal maghrib 26 bulan Syawal 1444 Hijriah, kita lanjutkan kajian di Fakultas Ilmi Sirah An-Nabawiyah, pembahasan tentang kumpulan hadis-hadis yang sahih yang berhubungan dengan biodata dan biografi dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang mana pada kesempatan hari ini kita masuk kepada pasal yang ke-7 tentang ikhbar ahlil kitab wa takrir suyukhi Quraisy binubuwiyatih. Kumpulan khobar-khobar bahwa ahlul kitab dan juga tentang khobar-khobar para masyaikh besar Quraisy mengakui tentang kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam semenjak kecil. Namun sebelum itu dipersilahkan kepada ikhwah untuk mentasmi al-matan, barakallahu fikum. Bismillah, qala al-mu'allif hafizahullah, al-fasl as-sadis ikhbar an walidayhi sallallahu alaihi wasallam wa mata ala millati Abdul Muttalib. Qala Imam Muslim rahimahullah, hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah, hadatsana Zuhair bin Harb qala حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب قال حدثنا محمد بن عبيد عن يزيد بن كيسان عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه فبكى وأبكى من حوله فقال استأذنت ربي أن أستغفر لها فلم يؤذن لي واستأذنت في أن أزور قبرها فأذن لي فزور القبور فإنها تذكر الموت. وقال الإمام مسلم رحمه الله حدثنا زهير بن حرب حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أن رجلا قال يا رسول الله أين أبي؟ قال في النار. فلما قف دعاه فقال إن أبي وأباك في النار. الفصل السابع عزة نفس النبي صلى الله عليه وسلم على رعي الغنم على القراريط. وقال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا أحمد بن محمد المكي حدثنا عمر بن يحيى عن جده عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم. فقال أصحابه وأنت؟ قال كنت أرعاها على القراريط لأهل مكة. قال المؤلف حفظه الله فصل الخامس أخبار في أمه وأزياده وعن بنته. قال محمد بن إسحاق حدثني عبد الله بن بكر بن حزم قدمت آمنة بنت أم رسول الله صلى الله عليه وسلم على أخوانه بن أبي بن نجار فبلغ بها حتى إذا كانت الأبواء حلقت بها رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن 6 سنين. قال الفصل السادس أخبار عن والديه صلى الله عليه وسلم أتى على دين عبد المطلب. قال ابن مسلم رحمه الله حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب قال حدثنا محمد بن عبيد عن يزيد بن كيسان عن أبي حازم بن هريرة قال زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه فبكى وبكى من حوله فقال استأذنت ربي في أن أستغفر لها فلم يؤذن لي واستأذنته في أن أزور قبرها فأذن لي فزور القبور فإنها تذكر الموت. الفصل السابع عزة نفس النبي صلى الله عليه وسلم بالغنم على قرارين. قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا أحمد بن محمد المكي حدثنا عمر بن يحيى عن جده عن أبي هريرة قال النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم. فقال أصحابه وأنت؟ قال نعم كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala al-ikhbar anna mata ummihi Aminah. Wa qala Muslim rahimahullah ta'ala
حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب حدثنا محمد بن عبيد عن يزيد بن كيسان عن أبي هازم عن أبي هريرة قال زار النبي صلى الله عليه وسلم أمه فبكى قبر أمه فبكى. قال مسلم رحمه الله تعالى حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس قال أن رجلا قال يا رسول الله أين أبي؟ قال في النار. فلما قف دعاه فقال إن أبي وأباك في النار. وقال البخاري رحمه الله تعالى حدثنا أحمد بن محمد المكي حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي هريرة قال عن النبي صلى الله عليه وسلم بعث الله نبيا إلا رعى الغنم فقال أصحابه وأنت؟ قال نعم كنت أرعاها على قرار لأهل مكة. اجعل صرت من هذا تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف حفظه الله تعالى الفصل الخامس الإخبار في وفاة أمه آمنة بنت وهب. قال ابن إسحاق قال عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم قال قدمت آمنة بنت وهب أم رسول صلى الله عليه وسلم برسول الله صلى الله عليه وسلم على أخواله من بني عدي بن نجار بالمدينة ثم رجعت حتى إذا كانت بالأبواء هلكت بها ورسول صلى الله عليه وسلم ابن 6 سنين. والفصل السادس الإخبار في وفاة والديه علي بن عبد المطلب. قال الإمام مسلم رحمه الله تعالى حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وزهير بن حرب قال حدثنا محمد بن عبيد قال عن يزيد بن كيسان قال عن أبي حازم قال أبي هريرة رضي الله عنه زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه فبكى وبكى من حوله فقال استأذنت ربي في أن أستغفر لها فلم يؤذن لي واستأذنته في أن أزور قبره فأذن لي فأزور القبور فإنها تذكر الموت. وقال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عفان قال حدثنا عن حماد بن سلمة قال عن ثابت قال عن أنس رضي الله عنه أن رجلا قال يا رسول الله أين أبي؟ قال في النار. فلما قف دعاه فقال إن أبي وأباك في النار. الفصل السابع الإخبار في عزة نفس النبي صلى الله عليه وسلم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا أحمد بن محمد الحكمي قال حدثنا أحمد بن محمد الحكمي قال حدثنا عمرو بن يحيى عن جده قال عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بعث الله نبيا إلا رعى الغنم. فقال أصحابه وأنت؟ فقال نعم كنت أرعاها على قرار لأهل مكة. بسم الله. الفصل السابع إخبار أهل الكتاب وتقرير شيوخ قريش بنبوته صلى الله عليه وعلى آله wasallam. Kumpulan khobar-khobar yang sahih yang menunjukkan bahwa ahlul kitab yang mana dia rahib mutamasik dengan Alkitab dan syuyukh Quraisy semuanya mengetahui bahwa Nabi Muhammad adalah seorang nabi meskipun pada saat itu belum diangkat menjadi nabi, namun mereka mengetahui dari alamat-alamat kenabiannya. Maka telah datang hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi di mujallad yang ke-10 halaman 90. Haddatsana al-Fadlu ibnu Sahal Abul Abbas al-A'raj al-Baghdadi. Haddatsana Abdurrahman ibni Ghazwan Abu Nuh. Akhbarana Yunus ibnu Abi Ishaq an Abi Bakar ibni Abi Musa an abihi qala, yani man Abu Bakar ibni Abi Musa an abihi ay Abu Musa al-Ash'ari, sahabatnya Abu Musa al-Ash'ari. Qala kharaja Abu Talib ila Syam wa kharaja ma'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam fi asyakhin min Quraisy. Bahwa Abu Talib
pergi ke Syam untuk berdagang seperti biasa. Dan keluar bersamanya Nabi Muhammad yang masih kecil, masih belasan dan belum diangkat menjadi nabi. Fi asyah min Quraisy, yang mana Abu Thalib pergi bersama masyayikh Quraisy, pembesar-pembesar Quraisy untuk berdagang. Falamma asrafu ala rahibi habatu fahallu rihalahum fakharaja ilaihim ar-rahibu wa kanu qabla dhalika yamuruna bihi fala yakhruju ilaihim wa la yaltafitu. Maka di saat Nabi sampai dengan Abu Thalib dan kelompok Quraisy kepada suatu lembah yang mana pada saat itu tinggal rahib di sekitarnya, dan rahib di sini ahlu Alkitab, dari orang terdahulu yang memegang agama Nabi Musa dengan benar. Maka disebutkan di dalam kitab Injil, seperti di Al-Quran disebutkan akan datang Nabi Muhammad ataupun Nabi ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, akan datang setelah Isa itu Nabi dari Arab bernama Ahmad ay Muhammad. Maka kelompok ahlul kitab yang pada saat itu menunggu diutusnya para nabi ataupun diutusnya Nabi Muhammad, maka mereka beriman dengan Injil bahwa akan datang Nabi ismuhu Ahmad dari Arab. Maka rahib ini jika berlalu kelompok dari Makkah, Abu Thalib dan para Quraisy, biasanya tidak memperdulikan dan tidak menolehnya. Namun pada kesempatan ini justru rahib itu mendatangi kelompok Quraisy. Kenapa? Karena mereka membawa Nabi Muhammad. Hatta jaa fa akhadha bi yadi Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka datanglah rahib ini kepada rombongan Quraisy yang biasanya tidak peduli, sekarang malah datang dan memegang tangan Nabi. Qala hada sayyidul alamin, hada rasulur rabbil alamin, yab'atsuhu Allahu rahmatan lil alamin. Maka disebutkan kepada para pembesar Quraisy bahwa orang ini akan menjadi pemimpin semesta alam raya, dan anak ini akan menjadi utusan Rabb yang memiliki alam raya, dan akan diutus oleh Allah. Anak ini rahmatan lil alamin, menjadi rahmah bagi alam raya ini. Dan itu yang waqi' terjadi, di mana kita bersyukur kepada Allah di zaman now, kita mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi rahmah bagi kita. Kita mengikutinya dan kita selamat di dunia dengan petunjuk Nabi Muhammad yang diberikan oleh Allah dari Al-Quran dan Sunnah, dan kelak masuk surga. Ini makna rahmatan lil alamin, bahwa diutusnya Nabi itu rahmah bagi alam, dengan catatan bagi mereka yang beriman kepada Nabi. Kemudian setelah mengatakan demikian, rahib ini faqala lahu asyakhun min Quraisy ma ilmuka, apa yang menyebabkan kamu mengatakan demikian wahai rahib? Dari mana ilmu kamu? Maka faqala, berkata rahib ini, Buhaira, innakum hina asraftum minal aqabah lam yabqa syajarun wala hajarun illa kharra sajidan wala yasjudan illa lin nabi wa inni a'rifuhu bi khatimin nubuwah asfala min gudrufi katifihi mithla tufahah. Maka aku mengetahui dari dua perkara. Tidaklah kalian di saat mulai turun ke lembah, Aqabah adalah jalan sempit di gunung, maka kalian tidak menyadari, di mana rahib ini melihat lam yabqa syajarun wala hajarun kharra sajidan
wala yasjudan illa linnabi. Maka tidaklah kalian merasa bahwa pohon-pohon itu merunduk dan batu-batu pun menundukkan, dan tidak keduanya menundukkan kecuali kepada utusan Allah, yakni kepada Nabiullah